Ini buat lo orang, kalau cuma batuk, langsung lo orang pada beli antibiotik. Itu nggak benar. Gue sebagai spesialis paru, gue mau kasih tahu yang benernya gimana. Jadi, penyebab batuk, gue kasih tahu 70% itu bukan karena penyakit. Jadi, penyebabnya banyaknya yang 70% itu, satu, lo kecapean, lo kering tenggorokan lo kurang tidur, lo kena debu dikit, lo hawanya lagi panas, lo lagi nggak enak tenggorokan lo. Jadi nggak semuanya itu penyakit. Solusinya gue mau kasih dua buat lo orang. Yang pertama, lo boleh minum obat batuk, tapi lo pastiin 3 hari nggak sembuh, lo ke dokter. Yang kedua, lo jangan deh sembarangan minum antibiotik, karena efeknya kalau antibiotik udah resisten, lo nggak ada gunanya apa-apa.